بسم الله الرحمن الرحيم. Сонг да гелейик 606-нчы гьадисге. Шу гьадисинде айта бизге Анас бин Малик: «إن كانت الأمة من إماء أهل المدينة», – дей. Мадинадагъы къарабашлардан бир къарабаш, дей. «لتأخذ بيد النبي», пайхаммарны къолундан тутуп, дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «فتنطلق به حيث شاءت», оьзю сюйген якъгъа пайхаммарны алып гете эди. Гьали къарагъыз, биз билебиз, динибизде къатынгишиге тийме ярамай. Я пайхаммарны къолун тута эди чи о къатынгиши. Муна шулай затлардан, гьадислерден англамайгъанлар, багь, муна пайхаммар къолун тута деп айта. Къатынгишини къолун тутма ярай деп англап къоюп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадислерде айта, яшавунда, ислам дин гелгинче де, оьзю бусурман болгъунча да, яш вакътисинде де, пайхаммар болгъунча да, бир заманда да къолу ят гишиге, ят къатынгишиге тиймеген, дей. Токъташгъан гьадислерде. Мисали, бу пайхаммарны къолун тутуп деген заманда гелип пайхаммаргъа тийип, пайхаммар, къуллугъум бар деген маъна. Гелип тартса, шу чакъ бара эди деп айта. Шо къарабаш къайда барса, шону къуллугъуна бара эди деп айта пайхаммар. Пайхаммар да болгъан сонг оьзю. Муна гьана глава болгъан адам, яда азына оьзюню оьр тутагъан адамгъа биз къарайыкъ, бизге шолай бир яш болуп, яда бир амалсыз къатынгиши болуп, оьзю де оьзден къатын деп айтмай, къарабаш, бир о да пешемейген шолай адамлар арапланы арасында алдын. Къарабаш бир зат да тюгюл, бир мишик йимик зат. Шончакъы да абуру ёкъ. Амма пайхаммар янында абуру болду. Инсан деп айтагъан затны. Шу да бизге далилдир ва бизин чакъырагъан пайхаммарны къылыкълары булан къылыкъланмагъа. Биз башгъа гьадислерде де эшитдик. Къонакъ гелсе, пайхаммар оьзюню тюбюндеги затны огъар сала эди деп айта. Сонг да англадыкъ, пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьрлюкню сюе болгъан, оьктемлик сюе болгъан деп ойлашагъанлар, шолай хабарны яягъан дин душманлары, муна шу даражада адам, шончакъы да оьрлюкню сюеген адам, бир къарабаш гелип, юрю, бир якъгъа барайыкъ, Мадинаны бир ягъына чыгъып гетеми юрюй туруп? О болуп болагъан зат тюгюл, о кюйде тёбен болуп. Герти Аллагьны сыйлы пайхаммары болмагъан сонг. والحمد لله رب العالمين.